Xikwembu xa hina xi pfuna xi hi katekisa. Hi rhandza ku khensa tintswalo, rirhandzu, musa wa Xikwembu lowu nga ehenhleni ka vutomi bya hina le ka siku ra namuntlha. Haleluya! Xikwembu xa hina xi lulamile, Xikwembu xa hina xi tshembekile. Haleluya! Handle ka ku dya nkarhi, ni pfumeleleni ku teka nkarhi lowu Ni xeweta ntsumi ya yindlu Pastor Mashalo ni ri Xikwembu a xi va pfuni xi va katekisa lava nga kona eka siku ra namuntlha. Ni rhandza ku xeweta eka mfundhisi Mabasa kun'we na mhani ni ri Xikwembu a xi va katekisi na vona ku ya emahlweni. Haleluya. Ni rhandza ku khensa na ntirho wa kahle kusuka ka vana va hina ku nga vantshwa kumbe youth lava ka siku ra namuntlha kereke yi va nyikeke chance kumbe yi va nyikeke nkarhi wa ku ta haleni ku ta ministara leswi hi masiku hinkwawo va khale va hlangana va endla swona. Haleluya. Xikwembu xa hina a xi va pfune, xi va katekisa. Ntirho wu ya emahlweni wu ndlandlamuka. Haleluya. N'wana ku i ku xiximiwa swinene eka mina va ka siku ra namuntlha tanihi lavantshwa va ku ri hi kombela hi ya tirha swin'we eka ntirho lowu tanihi laha tirhaka swin'we masiku hinkwawo ivi ni pfumela loko Xikwembu famba tirha ha mina emahlweni ka kereke ya wena ka siku ra namuntlha siku leri service yi nga kongomisiwa eka vantshwa va hina. Haleluya. A ni nga ya dya nkarhi hi ta kongoma emhakeni ya hina leswaku hi ta hatla hi tshunxa vanhu ka siku ra namuntlha va tshunxeka ku ya vona swin'wana leswi va nga ta na swona swa vugingiriki ya siku ra namuntlha. Haleluya. Hi ku kongoma swinene a hi na hlaya eka Tihosi ta Vumbirhi chapter 20 laha ya nga hlaya kona verse 1 ku ya fika eka verse 8 hi ta songasonga mhaka yaleyo. Tihosi ta Vumbirhi chapter 20 verse 1 ku ya fika ka 8. Enkarhini wolowo, Hezekiya a khomiwa hi vuvabyi lebyi lavaka ku n'wi yisa eku feni. Muprofeta Esaya n'wana Amotsi a ya n'wi pfuxela, kutani a ku ka yena, Hosi Xikwembu xi vurisa sweswo xi ri, Lulamisa swa muti wa wena, hikuva u le kusuhi ni ku fa, a wu nga hanyi. Hiloko Hezekiya a hundzukela ekhumbini, a hundzulukela ekhumbini, a khongela hosi Xikwembu a ku, We hosi, ndza khongela, tsundzuka hilaha ndzi hanyeke hakona emahlweni ka wena, hi ku tshembeka ni mbilu yo basa, ndzi ri karhi ndzi endla leswi lulameke emahlweni ka wena. Kutani Hezekiya a rila swinene. Esaya a suka, kambe loko a nga si huma exivaveni xa le xikarhi ka ntsindza ni tempele, a lerisiwa hi hosi Xikwembu hi rito leri nge, Famba, u ya byela Hezekiya mufambisi wa tiko ra mina, leswaku hosi Xikwembu xa Davhida, kokwa wa yena, xi vurisa sweswo xi ri, Xikhongelo xa wena ndzi xi twile, ndzi vonile ni mihloti ya wena, hikokwalaho ndzi ta n'wi horisa, kutani ku sukela mundlwani u ta kota ku tlhandlukela endlwini ya mina. Ndzi ta engetela vutomi bya wena hi malembe ya khumentlhanu. Ndzi ta ku, ndzi ta ku lamulela emavokweni ya hosi ya le Asiriya, wena swin'we ni muti lowu, naswona ndzi ta ku lwela, ndzi ta ku lwela, ndzi ta wu lwela muti lowu hi ku rhandza ka mina ni hikwalaho ka nandza wa mina Davhida. Esaya a engeta a ku, Tisani ximbhundhwa xa ma, xa makuwa, va xi teka va xi bohela loko Hezekiya a twa ku vava kona, leswaku a ta hola. Kavaloko Hezekiya a vutisa Esaya a ku, Xana hi swihi leswi nga ta ndzi komba leswaku hosi Xikwembu xi ta ndzi hanyisa, ni leswaku ku sukela mundlwani ndzi ta kota ku tlhandlukela endlwini ya xona xana? A hi tshembeni Xikwembu lexi hanyaka ni le ka ndzilo wa siku ra namuntlha. Tilo ra mina ni tiro ra hlayiwile ra vutomi bya hina. Wena wa matimba hinkwawo famba ndzi pfuna eku hlawuteleni ni vulavula ntoto wa wena, ntoto wu le ka tilweni ehenhleni ka rito leri. Xikwembu xa tintswalo leyi kereke ya wena, vana va wena, loko Xikwembu a tshamisa ka milenge ya wena. Jehovha u Xikwembu xa tintswalo, wena ta va vutomi bya hina. Vulavula ku Xikwembu xa ku vulavula. Ta ku khensa a Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Haleluya. Laha hi nga fika kona ka siku ra namuntlha hi hlayile ka tin'wana tibuku ta matimu, matimu ya tiko ra Xikwembu ku nga tiko ra Yuda. Mutsari wa buku leyi i profeta Jeremiah laha a nga yi tsala a karhi a landzelerisa mafumele ya tihosi ta Yuda ku suka kwele ka Sawulo ku ya fika eka hosi leyi nga hlaya yona ka siku ra namuntlha ku nga Hezekiya loyi a ku ri hosi ya vukhumenharhu. Haleluya! Rito ra Xikwembu namuntlha hi ya dyondza ku kumbe hi dyondzisana swin'we ehansi ka nhlokomhaka leyi nge Ndzi vonile mihloti ya wena, hakunene ndzi ta ku horisa. Ndzi vonile mihloti ya wena, hakunene ndzi ta ku horisa. Laha hi nga hlaya kona ka siku ra namuntlha hi hlaye wanuna. Wanuna loyi a rhandza Xikwembu, wanuna loyi a nyike vutomi bya yena ku tirhela Xikwembu. Kodwa ku loko a ta nghena eka exiluveleni xa hosi a ri na malembe ya makumembirhi-ntlhanu, kutani a kuma tiko ri onhakile, a kuma tiko ri yime hi milenge hikwalaho ka tata wa yena Ahabu. So lexi a fanele a xi endla a ku ri ku basisa hinkwaswo leswi a swi endliwile tata wa yena. Nakambe a vuyisa tiko ra Xikwembu eka ndlela ya Xikwembu lexi hanyaka. Haleluya! Ho twa ku ri a endla nakambe ku tempele ya Xikwembu leyi a yi pfariwile yi tlhela yi pfuwa nakambe leswaku vana va Xikwembu va ta hlangana ku ya gandzela Xikwembu xa matimba hinkwawo. Haleluya! Se la hi nga hlamala ka siku ra namuntlha hi kuma wanuna loyi a nga endla swa kahle emahlweni ka Xikwembu kumbe la nga hanya vutomi bya ku lulama, Xikwembu xi n'wi tirhisa a khoma hi vuvabyi. Aleluya! Kodwa loko a khoma vuvabyi hi ndlela leyani, vuvabyi lebyi a byi n'wi vabyisa ku fika la a fanele a fa. Loko a karhi a vabya ku fana na un'wana na un'wana, kodwa rito ra Xikwembu ri ta ka muprofeta wa Xikwembu, muprofeta Isaya n'wana Amosi, ri ku, Tlhandluka u ya eka murhangeri wa tiko ra mina Hezekiya. Ku ni mahungu lama fanele ni vulavula na yena eka xiyimo lexi a nga eka xona eku vabyeni ka yena. Loko muprofeta a fika le, a kuma wanuna wa Xikwembu Ezekiya a ri ku vavisekeni, a ri etipheleni letikulu hikwalaho ka vuvabyi bya mabundu lebyi a nga na byona. Kodwa muprofeta a vulavula leswi Xikwembu xi vekeke emoyeni wa yena, a ku ri eka loyi a ri ku vabyeni, a ku, Ezekiya, ndzi rhumiwe hi Xikwembu lexi hanyaka ku ta ku byela hungu leri, leswaku u lamisana yindlu ya wena, hikuva u ta fa. Leyi a fanele a xi endla, a fanele a vula ku ri loko a file, mani a ta endla yini? I mani a nga ta sala a va hosi? Hikuva yena se a fanele a fa. Nandza wa Xikwembu Ezekiyele a kota marito lawa, Kota a hundzulukela khumbini a rila swinene, a ku, He Xikwembu, tsundzuka leswinene swi endleke emahlweni ka wena. Tsundzuka hi laha ndzi fambeke ku lulama emahlweni ka wena masiku hinkwawo. Namuntlha ni le ku vabyeni, na swi tiva ku munhu a nga ka hanyi forever, kambe u fanele a fa. Kambe ni ri Xikwembu, tsundzuka leswi a ka ni nga swi endla emahlweni ka wena. Aleluya! Kodwa a rila hi ndlela ya xihluku swinene, ku nga ri ku chava rifu, kambe a rila ku tsundzuka mintirho leyinene leyi a yi endleke emahlweni ka Xikwembu. Namuntlha mi pfumeleleni hi dyondzisana kun'we ehansi ka nhlokomhaka leyi nge, Ndzi Vonile Mihloti Ya Wena. Hakunene ndzi ta ku hanyisa. Xikwembu xa hina i Xikwembu xa ku lulama. Loko hi kona eka ndlela ya Xikwembu hi karhi hi hanya, a wu nga ta va na leswinene ntsena nga ta humelela eka hina. Ku na ti-challenges leti nga ta ta tanihi vana va Xikwembu. Ku na tinyimpi leti nga ta ti ri kona eka hina tanihi vana va Xikwembu. Kambe a hi yimeni hi fana ni wanuna loyi. A hi yime hi fana na Ezekiel. Wena Xikwembu, tsundzuka swa kahle leswi ni swi endleke eka yindlu ya wena. Haleluya! A ni tivi eka lembe leri hase hi masiku lama nga hundzeki 15 malembe ra fike emakun'wini. Swi dinga munhu la nga ta yima i karhi i khongela ku suka January leswi a swi khongela swi nga boxekeki, leswi a swi khongela ni nge se swi kuma, kambe i va bohe Xikwembu, ni tshembe wena. Ndza swi tiva leswaku i vonile mihloti ya mina, hakunene u ta ni hanyisa. Ndza swi tiva Xikwembu xanga, u vonile ku rila ka mina, hakunene u ta ni hlamula lembe ri nge se fika emakun'wini. Aleluya! Kodwa loko a ndla hi ndlela leyo, hikuva a tshembe Xikwembu, na vuxaka bya yena na Xikwembu a byi ri lebyinene. Swikhongelo swa yena swi tsutsuma swi ya eka tilweni, swikhongelo swa yena swi tsutsuma swi ya eka Xikwembu lexi hanyaka, kutani xi fika xi khumba Xikwembu. Ni pfumeleleni namuntlha eka eka nhlokomhaka leyi hi vuleke hi dyondzana katsongo dyondzo ya ku ri xikhongelo xa matimba xi khumba Xikwembu. Loko hi khongela hi ndlela ya matimba hi tshemba Xikwembu, Xikwembu xa khumbeka. Kodwa hi nkarhi wolowo loko swikhongelo swi goza swa le henhla eka tilweni swi eka Xikwembu, kutani Xikwembu xi khumbeka hi mhaka ka nandza wa xona, murhangeri wa tiko ra xona, yena Ezekiya. Loko Isaya a famba a nge se huma ekhorhweni wa muti, Xikwembu xi tisa nhlamulo ya xona eka Isaya xi ku, Tlhelela eka Ezekiya nandza wa tiko ra mina, u ya n'wi byela mahungu laman'wana. Aleluya! Kota ku Isaya a pfumela moya wa Xikwembu kutani a tlhela a tlhelela eka Ezekiya. A ku, Ezekiya, Xikwembu xa xona xi ri, Ni vonile mihloti ya wena, hakunene u ta hanya. Hi siku ra vunharhu u ta tlhandluka etempeleni ya Xikwembu u ya xi gandzela. Ni vula swona, ndza tiyisisa hi vito ra matimba ra Yesu, swi nga endleka eka lembe hinkwaro eka ri khongela u nga si va ni nhlamulo ya vutomi bya wena, kambe namuntlha ndza vula ndzi ri, hakunene Xikwembu xi vonile ku rila ka wena. Hakunene Xikwembu xi vonile mihloti ya wena, kutani xi ta ku hlamula. Aleluya! Xikwembu xa hina xi tshembekile, Xikwembu xa hina xi tele vunene. Aleluya! Loko Xikwembu xi khumbeka xi nghenelela, a xi lulamisi swa xiyimo xexo hi nkarhi wolowo, kambe xi lulamisela for future generation. Aleluya! Kodwa ku fika eka Ezekiya, ndzi ta ku hanyisa. A ni nga ta ku hanyisa ntsena, ndzi ta ku engetelela malembe ya wena hi 15. Ndzi nga tlhelela kwalano, valala hinkwavo va lwisana na wena, u nga tiko ra Asiriya, ndzi ta ku hlulela eka rona. Haleluya! Hi vona vunene bya Xikwembu byi vonakala, Trinity of God, ku nga God Father, God Son and the God Holy Spirit. Haleluya! Hi vona Xikwembu xi horisa Ezekiya. Hi vona Xikwembu xi n'wi engetela malembe ya ku hanya. Hi vona Xikwembu nakambe xi n'wi hlulela eka valala va yena. Haleluya! Loko ntsena hi tshemba Xikwembu lexa matimba hinkwawo. Loko ntsena hi tshemba Xikwembu lexi hanyaka, kutani timhakeni hinkwato hi vulavula na xona hi ku khongela. Etimhakeni hinkwato hi vulavula na xona hi ku Xikwembu hi tshemba wena ntsena, kutani Xikwembu xi vonakala evuton'wini bya hina. Aleluya! Kota ku ri as Isaya a teka kumbe xichocho xa madiriva a vekela eka xilondza kumbe khensa leyi a yi ri kona eka Ezekiya leswaku a ta horisiwa. Kodwa Ezekiya a ku ri, Xana hi xihi xikombiso kumbe sayini ya leswaku ri hi siku ra vunharhu ndzi ta tlhandluka ni ya endlwini ya Xikwembu ni horisiwile? Wanuna loyi muprofeta wa Xikwembu a ku ri, Sayini ya ta tlhandluka endlwini ya Xikwembu i madiriva lama ni ma vekelaka eka xilondza xa wena. Hi ndlela leyi, ni tisa leswinene eka wena. Madiriva le Middle East ma tiveka hi ku endla juice, ku nga juice ya ku titimela na juice ya ku hisa, ku nga wayini. Aleluya! Juice. swo komba ntsena entsako evuton'wini. Juice swo komba ntsena rihanyo endyangwini. Aleluya. Loko a karhi a vabya eka xiyimo lexiya, hi vona ku tisiwa juice evuton'wini bya yena leswaku ta va na vutomi nakambe, hikuva Xikwembu xi twile ku khongela ka wena, hikuva Xikwembu xi yingisile ku rila ka wena. Aleluya. Xikwembu xa hina tshembekile, Xikwembu xa hina xi tele vunene. Aleluya. Loko Xikwembu xi vulavula, hinkwaswo swi tshamiseka. Loko Xikwembu xi vulavula, swilo hinkwaswo swa cinca. Aleluya. N'waloko eka siku ra namuntlha, mi pfumeleleni ehenhla ka nhlokomhaka ya lembe ra hina ya Suzhou ya langutisa ku hanyisiwa. Hi vona wanuna loyi Xikwembu xi n'wi hanyisa. Hi vona wanuna loyi Xikwembu xi n'wi kwetsimisa kumbe xi n'wi basisa. Aleluya. Loko hi tshemba Xikwembu ka hina, hi huwelela eka xona ku khongela, xiyimo xihi kumbe xihi lexi hi fambisana na xona, hi tshemba Xikwembu, Xikwembu xi ta hi pfuna. Xiyimo xihi kumbe xihi loko hi va eka Xikwembu, Xikwembu xi ta hi komba direction ya xona. Aleluya. Wanuna loyi Xikwembu xi n'wi hlulela, wanuna loyi Xikwembu xi n'wi tshunxa ni le ka valala ka va n'wi lwisa hi masiku hinkwawo. Aleluya. Nkama wun'wana loko Xikwembu xi vulavula xi ku ta va hi pattern leyi, hina tanihi vanhu va misava ku fika la jahaka, ku fika la tiringanisaka na van'wana. Hikuva van'wana swa vona swi famba kahle, van'wana va huwelela Xikwembu xa va yingisa, kasi why mina swi nga fani na swa van'wana? Ka siku ra namuntlha na ku tsundzuxa kereke kumbe tsundzuxani mhaka ya ku ri emahlweni ka Xikwembu nkarhi wa xona hi lowunene eka n'wina. Ku ni swiharhi swimbirhi leswi nga ti-giant kumbe swiharhi swimbirhi leswi nga ni matimba eka swiharhi swa nhova ku nga the big five. Ni pfumelele ka swiharhi leswi ni ya vulavula hi swiharhi swimbirhi ku nga ndlopfu na nghala. Eka swiharhi leswi hinkwaswo ni matimba ya kota ku dlaya swiharhi swa nhova. Hinkwaswo ni matimba ya ku hlamarisa, mara eka swona ku na patheni leyi nga faniki. Loko swi fanekele swi endla vutomi kumbe ku fanele ku va na swivanana, ku va na ku hambana. Tanihi vana va Xikwembu, hi nga va hi kona ekerekeni, hi karhi famba swikhongelo swin'we, hi karhi hi endla swikhongelo swa ku fana, kambe u ni tsundzuxa ku ri tinhlamulo ta hina ti nga ti nga ti hi nkarhi wun'we. Hi nkarhi lexi, kota siku rin'wana swi karhi swi vutisa swi ku ri, hi byeli, i mani lowa matimba? Loko hi mina wa matimba, loko ni khandziya swa ri hinkwaswo rhurhumela. Nga loko mina wa matimba, loko ni gwanga swa ri hinkwaswo tumbela. Se swi nga twisiseki kahle ku ri wa matimba i mani. Se ndlopfu yi ku hi mina ni wa matimba, ivi nghala ku hi mina wa matimba, a hi vone swin'wana. Ndlopfu yi ku ri eka nghala, ku komba ku ri mina ni katekisiwile kumbe mina ni katekisiwile ni hambana na wena, a hi languti ku ri vana hi va kuma njhani. Kota hi nkarhi wu ri wun'we, nghala ya xisati na ndlopfu ya xisati ti kumeka ti va na vuyimani kumbe ti langutela vana. Kota ku nghala endzhaku ka 4 months ku va na swinghala swimbirhi. Loko ni ku byelini ku wena hi mina lonkulu, laha ku sweswi hi kume hi vile na vuyimani hi nkarhi wun'we, mina na vana vambirhi. Wena wa tshemba ku ri wa nyama kumbe yaloye nga na yena u file na? Loko yi ku ri Xikwembu xa languta leswa kahle eka n'wana wa mina. Nghala yi phindha endzhaku ka 6 months again yi kuma vana van'wana vambirhi. Vana se va na family ku va na swinghalani swa 4 na ndyangu lowu kona wa tinghala letin'wana. Nghala yi ya ka ndlopfu nakambe yi ku ri kona wa ri xo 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 ku ta kuma n'wana na. Loko yi ku ri Xikwembu xa mina xa holobya swinene emahlweni ka mina. Nghala yi phindha nakambe ya kuma swivanani swa vusikisi. Loko yi yimile ya ha languterile ku nga humeleli nchumu. Loko a ku fanele ku hela tin'hweti ta 24 leswaku yi ta kuma xin'wanana. Kambe yi yima yi tshemba ku Xikwembu lexi hanyaka xi ri lexikulu eka mina. Xikwembu lexi hanyaka xi ri lexa kahle evuton'wini bya mina. Hi yona mhaka ta tshemba ni xi namarhela hi masiku hinkwawo. Va ka hina, va ta vona Xikwembu. Xikwembu xi tirhe vutomi bya hina, a hi fani na nhloko hi yima hi langutele ku leswi nga ta velekiwa evuton'wini bya hina ku ta leswa matimba. Haleluya! Leswi nga ta humelela hina ku ta va leswikulu leswi nga ta ninginisa misava, hikuva Xikwembu xi ni purpose ni vutomi bya hina. Haleluya! Nghala yi tsaka na vana va yona yi tihlekisa hikwalaho ka nghozi. N'wana ku tani hi vana va Xikwembu, swa endleka nkarhi mi khongela, swa endleka nkarhi mi rila, swa n'wina swi komba nga swi boxekeki. Namuntlha na vula hi vito ra matimba ra Yesu wa Nazareta, swa n'wina leswa matimba mi ta swi amukela. Swa n'wina leswa matimba mi ta swi kuma hi vito ra matimba ra Yesu. Haleluya. Yimani ku fana na ndlopfu leyi. Kota ku loko se tin'hweti ti fika to 24, ko velekiwa ndlopfu, xindlopfana, loko xi famba misava yi ninginika, xa ha ri xitsongo, xa ha ri sikurini. Swa n'wina loko swi ta fika swi suka eka tilweni, swi ta tlula leswi swa tinghala swa malembe lamo tala. Ni vulaka yini na? Ni vulavula ku loko mo yima mi tshemba Xikwembu, loko Xikwembu xi mi hlamula, swa n'wina ku ta va leswa matimba. Haleluya. Mi nga tlavisi mbilu ya n'wina, mi nga tlavisi moya wa n'wina hi ku tshama mi rila. Xikwembu xa mina xi vonile mihloti ya n'wina. Hakunene-nene xi ta mi hanyisa. Hakunene-nene xi ta mi tsundzuka. Hakunene-nene xi ta mi hlulela. Haleluya. Kama n'waxin'wana tanihi vana misava. Kama n'waxin'wana tanihi vana misava ku loko hi vona ingaku swa hlwela, hi vilele vutomi bya hina. Ma teka dyondzo ya ku hetelela, hi ta sungula mhaka ya hina yi tshunxeka. Dyondzo ya ku hetelela hileswaku ri a hi yimeni hi tiyisisa kumbe hi khomelela eka Xikwembu lexi hanyaka. Hi ta khomela eka Xikwembu lexi hanyaka. Loko hi khomela eka Xikwembu lexi, Xikwembu xa mina, impela Xikwembu xa mina ku vekisile vuyimana lebyi for 24 months. Na ku tshemba Xikwembu xa mina ni ku kanakana swa ku i ta endla swa matimba eka mina. Hi nga kota xikhongelo xa munhu un'wana na un'wana eka fika na siku ra namuntlha. Ku loko lembe ra ya emahlweni, lembe ra ya fika emakun'wini, swi nga endleka ku ku khongela mi khongele nkarhi wo leha mi nga xa n'wanchumu. Mo loko namuntlha ku fana na nhloko leyi nga yima yi langutela yi tshemba Xikwembu. Namuntlha ku fana na nhloko leyi nga yima hi ku Xikwembu ni tshemba wena, hi wena u ta endla swa matimba eka ndyangu wa mina. Wena u ta endla swa matimba eka ntirho wa mina. Wena u ta endla swa matimba ka dyondzo ta vana va mina. Wena u ta endla swa matimba ka dyondzo ta mina, hikuva i Xikwembu xa matimba hinkwawo. Swi nga endleka eka siku ra namuntlha tanihi vana va Xikwembu, hi nga tivavisa timbilu ta hina nkarhi hinkwawo ku why Xikwembu xi humelela mina, why Xikwembu xi endlekela endyangwini wa mina, kambe Xikwembu eka tilo xi ni nhlamulo. Kambe Xikwembu eka tilo hi xona xo sungula, the author and finisher of our faith. Haleluya! Hi yena musunguri ni muhetisisi wa ku pfumela ka hina. Haleluya! Xikwembu xa hina xi hi pfuna xi hi katekisa. Wanuna loyi ndlela a tirhela a tirhela Xikwembu ha kona, a swi nga n'wi fanelanga a nga vabya Xikwembu leswaku i ta fa hi leswi vabyisaka swona. Kambe ku Xikwembu xi ni matimba, hi ku Xikwembu xi ni purpose, hi vona ta ku humelerisa kungu ra xona hi wanuna loyi. Leyi nga vutomi bya vona mhani, na vutomi bya vona muntshwa wa ha ri kona eka siku ra namuntlha, a ni swi tivi ku tsandzeke kangani, a ni swi tivi ku hluleke kangani, kambe namuntlha na yima ni ri vito ra matimba ra Yesu wa le Nazareta, Xikwembu xanga xi vone mihloti ya wena, kutani hakunene-nene xi ta ku hanyisa. Haleluya. Loko mihloti ya wena yi khumba Xikwembu lexi nga ekatilweni, Xikwembu xa tisa leswinene leswikulu xi ku bonasa. Wanuna loyi a le ku vabyeni, kambe loko Xikwembu xi khumbe xi le ekatilweni, hi vona xa n'wi hanyisa, hi vona xi engetele malembe hi 15, xi phindha nakambe xi n'wi hlulela eka valala. Kama van'wana va swa n'wina swi hlwela mhani. Kama van'wana swa n'wina swi hlwela kuntshwa, i ku va Xikwembu xa langutisa leswinene. Leswi nga ta xoka misava hinkwayo, ivi va ta endla vito ra Xikwembu ri tlakusiwa, na ta endla vito ra Xikwembu ri dzunisiwa hikwalaho ka ndyangu wa n'wina. Haleluya! Phela swin'wana Xikwembu xa swi pfumelela. Kodwa ku ri xa pfumelela ku va hi nghena eka swilo swin'wana swa ku vonakarisa matimba ya xona. Xa pfumelela Xikwembu i va eka ndyangu lowuya ku nga na loyi a tirhaka, kambe Xikwembu xa ku humelerisa matimba ya xona. Future ya wena a hi mhaka u velekiwe eka ndyangu wihi, future ya wena u va i vekile eka mani. Loko i vekile eka lowa matimba hinkwawo, ku nga Xikwembu lexi hanyaka, kutani Xikwembu xi ta ku hlamula. Loko ku tshemba ka wena i vekile eka Hosi ya tihosi, kutani Xikwembu xi ta ku humelerisa. Hi yona mhaka namuntlha ni va ni nga xikanaka hi ku i Jehovha wa ku provide, hi va i Jehovha wa ku endla swa kahle hi masiku hinkwawo. Hi vona Ezekiya loko a nga ri a vabya, a nga tirhe Xikwembu hi ndlela ya ku hlamarisa kambe vuvabyi bya kona eka yena. Loko wa wena, loko wa mina va ku ta fa, leya xitata a ku ku rila ku nga ri ku khongela, ku rila ku yo na fa, leswi ya tatisa ku yini. Kambe wanuna i rile mahlweni ka Xikwembu, a ku, Xikwembu, tsundzuxa hinkwaswo leswi nga swi endla emahlweni ka wena. Va ka yini? Leswi endlaka ku nga Xikwembu a endle swa hava. Ku na mihloti ya vakwetsimi ya hlengeletiwa, kutani loko yi fayeka, va phefemula leyikulu eka tilweni, kutani tintsumi ti dzunisa Xikwembu lexi hanyaka. Leswi a nga riliseni mana wa mina, leswi a nga riliseni papa wa mina, leswi endlaka va sungula ku mi tlhela mi rila, mihloti ya n'wina yi hlengeletiwile. Ku ta ba nkarhi tintsumi ti tlhela xembitani xa mihloti ya n'wina ti xi faya, ku ta ku va phefumulo leyikulu eka mfumo wa matilo. Ku ta ba nkarhi Xikwembu xi languta mihloti ya n'wina kutani xi mi hanyisa. Mi rilini mana wa mina, i rilini muntshwa wa mina hikwalaho ka ntirho, i rilini papa wa mina hikwalaho ka ntirho, i rilini bava wa mina hikwalaho ka vuvabyi lebyi nga ku khoma. Va ri ke namuntlha na yima, ndzi ri hi vito ra matimba ra Yesu, Xikwembu lexi hanyaka a xi ku tsundzuki na wena. Haleluya! Xikwembu xanga a yi hluleki, Xikwembu xanga a yi tsandziwi nchumu hi vuyena wa matimba hinkwawo. Ezekiya hi vona a vuyiseriwa kumbe a rhistoriwa vutomi bya yena a tlhela a hanya malembe ya 15. Vana va mina, mi nga va ri kona eka siku ra namuntlha eka xiyimo xa service ya identity eka n'wina. Mo ni mi byela ku Xikwembu xi mi katekisa. Loko mi tshama endlwini ya Xikwembu, Xikwembu xi mi katekisa, mi nga baleki mi balekela Xikwembu. Tshamani mi fana na Ezekiya loyi a hanyeke hi ndlela leyinene emahlweni ka Xikwembu, kutani xi n'wi katekisa, a tlhela nakambe eka yindlu ya Xikwembu, a tlhela nakambe eka tempele ya Xikwembu, a xi gandzela ku ya emahlweni. Swi nge khathaleki n'wana wa mina, i nga kuma basari ivi i kuma ntirho i tirhela. Namuntlha na ku tsundzuxa tanihi n'wana wa Xikwembu ku ri i nga rivali Xikwembu xa wena. Khongela Xikwembu whatever that I'm going to get, leswi nga ta swi kuma swa matirhela la misaveni, Xikwembu ni nga ku rivali. Ni tsundzuxe hi masiku hinkwawo, ni tsundzuka mintirho ya wena leyinene, ni tsundzuka tintswalo ta wena, ni tshama masiku hinkwawo ni dyondzisa wena ntsena na Xikwembu xa mina. Aleluya! Kutani Xikwembu xi ta hi ndlandlamuxa. Loko Ezekiya sweswi a horisiwile, u yo byela ku ri, Hayi Xikwembu, hi khensile na nga tlangi, i nga misi minkateko ya ku vona valala va yena va karhi va herisiwa emahlweni ka yena. Kambe a tanihi vana Xikwembu, ku na swo tala leswi nga kona exitorhwini xa Xikwembu, hikuva according to book ya Vafilipiya chapter 4 verse 19, xi ri hi ku ya hi rifumo ra xona xi ta hi nyika hinkwaswo. Loko xi hi nyika va ka hina, hi nga tshukeni hi tsutsuma Xikwembu. Hi nga tshuki hi balekela Xikwembu. A hi voneni ku ri hi xi kumile kwihi, hi ku Xikwembu hi teka wona xi hlayisa. Ku ni minkosi yo tala ngopfu leyi humelelaka hikwalaho ka vanhu va ku ringana na n'wina. Ku ni minkosi yo tala ngopfu leyi humelelaka hikwalaho ka vatukulu va ku ringana na vatukulu va n'wina, hikwalaho ka ku baleka endlwini ya Xikwembu. Sweswi va fikile eka nkarhi wa kahle nkarhi wa December. December i nguva ya ku tlangela, i nguva ya ku maxaka na vanghana va hlangana endhawini yin'we va khensa Xikwembu xa matimba hinkwawo. Muntshwa wa mina, i nga tikumi eka wrong side hi kona ku gela Sathana. U yimile le ku kotisa nghala leyi ombaka leyi yi lavaka yi nga ku bayaketaka. A ta pfala kumbe a ta wisa ku vanhu va lulamisa swa vona. Tshama evuton'wini bya Xikwembu. Tshama endleleni ta Xikwembu, kutani xi ta hlayisa. Haleluya. Va mhani wa mina, va kokwa wa mina, a hi fambisana na Xikwembu hi khongela, kutani Xikwembu ta hi hlayisa ku ya emahlweni. Haleluya. Hikuva Xikwembu xi tshembekile, Xikwembu xi lulamile. Haleluya. Hi laha ni nga vula ha kona ku ri ni nge mi dyeli nkarhi wo tala. A wu ri hungu ra ku hlohlotelana ku ri lembe ra fika emakun'wini. A hi fana na Ezekiya loko hi karhi hi huwelela hi te, Xikwembu xa hina xi ta yingisa ku khongela ka hina, hakunene-nene xi ta hi horisa. Xa hi horisa eka swilo swa ku hambana-hambana, xa hi horisa eka tindlela ta ku hambana-hambana. Kambe loko xi hi horisa, a hi tshameni eka xona. Loko xi hi horisa, a hi tshembeni xona, hi yisa mikhenso eka xona, hi ku mikhenso ya ku fanela. Hi ta titeka ka xona hi ku mikhenso yeleyo u na matimba hinkwawo. Hi dyondza ntsumi ta le ka tilweni hi ku a nga ri kona wa ku fana na wena. Dyondza ntsumi ta le ka tilweni hi ku vona matimba ya wena, hi vona. Xikwembu xa hina i vuchacho bya hina, Xikwembu xa hina i khokholo ra hina. Haleluya. Loko ntsena hi tiposixina kota ka Xikwembu lexi hanyaka. Kereke ya Xikwembu ku titsongahata a hi tlakuke hi milenge ya hina hi karhi hi yima tanihi kereke ya Xikwembu hi karhi hi yima hi na xikhongelo xa ku fana na Hezekiya loko Xikwembu xanga tsundzuka leswinene leswi endleke eka vana va wena tsundzuka leswinene leswi endleke eka nandza wa wena swi endla tintswalo na ku tana swa hina loko nga va yimbelela risimu leri mbile mahlweni ka wena tatana wa hina hi kombela tintswalo leyi ka tika lowa dinga tintswalo ta wa matimba hinkwawo leyi ka tika dinga tintswalo Xikwembu hi tintswalo ta wena hi cross over ya nghena ka 2023 hi lava tintswalo ta wena hi lava grace ya wena yi funengeta hi lava grace ya wena yi kufumeta kutani hi hlayiseka hina na vana va hina kutani hi hlayiseka hina na ndyangu ya hina hikuva hi ri ehansi ka tintswalo ta wena. Haleluya. Hi le mahlweni ka wena hi ri yimbelela hi ri yimbelela hi nga ri ku jaheni ndlela ya kahle un'wana na un'wana ku Xikwembu hi le mahlweni ka wena ni lava tintswalo ta wena kutani va khongela Xikwembu hi pfuna a mi vulavula ka wena lembe ra ku heleni hi tsundzuke na hina tanihiloko tsundzukile Hezekiya. Haleluya. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko.